21. jaanuaril toimus juba 14. korda Tallinnas tööohutuse ja töötervishoiu trehv. Ainulaadne koolituspäev, mis tõi kokku üle 200 osaleja üle Eesti. Päev jagunes 3 paralleelsesse saali, kus igaühel oli võimalus valida just enda huvidele ja vajadustele vastavad koolitused. Päeva jooksul jagasid oma kogemusi valdkonna tippspetsialistid, koolitajad ja praktikud ning kogu päeva vältel toimus ka messiala, kus tutvustati lahendusi ja teenuseid, mis aitavad muuta töökeskkonnad turvalisemaks ja tervist toetavamaks. Päeva avasid korraldajatele inspireerivad sõnavõtud, millele järgnes energia ja kaasamõtlemist sütitanud algus Anu Tähemaalt. Kogenenud inspiratsiooni kõnelejalt, kes aitas kuulajatel päeva sisse tulla avatud meelega ning valmisolekuga õppida ja avastada. Minu nimi on, minu nimi on, minu nimi on, minu nimi on. Enne kui liigume päeva sisuliste teemade juurde, uurisime korraldajatelt, kuidas sündis idee luua töötervishoiu ja tööohutuse trehv. Sündmus, mis on kestnud juba 14 aastat. Kuna minul oli väga hinges töötervishoid, tööohutus just inimese tervise ja väärtustamise nüansi pealt. Nii mahukad komplekssed sündmust, kus räägitakse nii vaimsetest teemadest kui ka tehnilistest teemadest, kus on ka mess, kus on väljapanekud, uudistooted või ka väga kasulikud tooted, et sellist sündmust ei olnud ja kui ei ole, siis tuleb teha. Kuidas te leiate õiged esinejad, õiged teemad, et iga aasta oleks põnev? Ütleme nii, et need teemad sünnivad minu sellisest sisemisest intuitsioonist ja tunnetusest, et ma näengi, et mida laiemat variatsiooni me märkame, mida võiks käsitleda, siis seda nii-öelda täiuslikum see lõpptulemus tuleb, aga ütlekski, et tegelikult need teemad sünnivad täiesti hoo pealt, tunnetuse pealt ja samas loomulikult vaatame ka turu vajadust. Minu võib-olla siis see oskus ongi tuua siia töötervishoiu töötuse maailma neid teadmisi juurde, mida ei teata, et võiks selles valdkonnas teada. Kus mina tegelikult töökeskkonna mõistes diletandina võtan oma tagantaskust talupojatarkuse ja püüan tunnetada, et kuidas nagu sellised teemad, mis siis Kristi välja pakub, et kuidas need võiksid nagu sihtgrupile sobida. Nii et see protsess iseenesest on väga nauditav, et luua programmi. Et selles mõttes meil on nagu lahe mitmekülgne tiim. Miks teie arust on seda koolituspäeva väga vaja? Seda koolituspäeva on vaja sellepärast, et anda töökeskkonna valdkonna inimestele nii-öelda selline vaatenurk, et tööohutus ei ole vaid kiivri kandmine või juhendamine või dokumentide vormistamine, vaid et see on nii palju enamat ja mida rohkem me sellest tegelikult aru saame, seda enam tegelikult organisatsioonid hakkavad saama ja looma väärtust ka kasumi suunal inimese tervisesse panustades. See sündmus, mida me oleme 14 aastat korraldanud, on eelkõige nendele töökeskkonna spetsialistidele, kellel on südames töökeskkonna paremaks loomine. Lisaks koolitustele oli ürituse oluline osa ka messiala, kus osalejatel oli võimalus tutvuda erinevate teenuste, toodete ja lahendustega ning suhelda valdkonna spetsialistidega. Järgmisena uurisime messialal osalenutelt, millega nad tegelevad, mida külastajad enam küsivad ning mis on see, mis inimesi just nende boksi peatuma toob. Aga miks mitte, et meil on Eesti kõige populaarsem e-tuleohutuskoolitus, millel on üle 30 000 kasutaja. Lisaks on meil e-õppe platvorm, mis on väga mugavasti ja lihtsasti kohandatav ükskõik millise ettevõtte tarbeks. Meil on 10 erinevaid e-ohutuskoolitusi, mida on võimalik siis kas läbida meie platvormil või siis saate tõsta need enda olemasoleva e-platvormi sisse. Tegemist on liitiumioon akukustutiga, ehk siis see sama kurjajuur, need samad akud, mis meil siin igapäevaselt jälle meedias kuuleme, et lähevad põlema ja plahvatavad, et see on nende akude kustutamiseks, see on spetsiaalne kustuti. Ta loob sellele akule sellise kaitsva kihi ümber ja põlemine nagu ei murra sellest kihist välja. Tavaline tuletekk, mis te kodus kasutate, siis sellest tavalisest tekist läheb liitiumi akuleek läbi nagu paberist ja see on siis nagu natukene kallim, aga ta on oluliselt tõhusam ja ägedam. Trehvil
oleme, ma arvan, juba mingi 6. või 7. aasta, et me oleme ikkagi üritanud igal aastal olla kas kohal boksiga või siis olla esinejate listis. Messialal kohtusime radon.ee esindajaga, kes tutvustas ettevõtte tegevust ning avas radooni mõõtmise teemat nii messialal kui ka koolitusprogrammis. Põhitegevus meil ongi radooni mõõtmine. Radooni mõõdame tööruumides, lisaks mõõdame ka maapinnast radooni. Mõõtmine kestma vähemalt 2 kuud ja kütteperioodil. Ja kui saadakse nüüd tulemus kätte, et see on kõrge, siis mida ette võtta saab? Üldiselt esimene meede on alati ventilatsioon üle vaadata, et õhuvahetus oleks korras. Et siiamaani enamuses sellest on ka piisanud, et kui siis ka veel korda ei saa, siis tuleb juba edasi vaatama hakata. Inimesele, kes töötab sellises keskkonnas, kas ta tunneb ka ilma selle mõõdikuta juba, kus radoon on lubatust märkimisväärselt kõrgem? Ei tunne kahjuks, et radoon ei ole nagu inimese meeltega kuidagi tajutav, et seda ongi võimalik ainult mõõteriistadega mõõta. Aga millist kahju ta inimesele teeb, kes selles keskkonnas siis töötab? Ta nagu sarnaselt suitsetamisel on see terviserisk, et ta võib põhjustada kopsuvähki. Messialal rääkisime ka Eesti töökeskkonna spetsialistide nõukoja esindajaga, et uurida, miks külastajad nende juures peatuvad ja milliseid teemasid seal kõige enam arutatakse. Esimesena küsimegi, et kas inimene töötab tööohutusvaldkonnas, kas ta on tundnud, et ta vajab ka mõnikord sellist kogukonda või tuge, et ta tunneb, et ta mõnikord on oma tööohutusmuredega üksi ettevõttes, et siis see ühing on siis see koht, kuhu pöörduda. Ja ühingust ma saan aru, et siis saadakse küsimuste puhul nagu tuge? Ta on tegelikult siis erialaühing, nii et ta ikkagi on kogemuste vahetamine. Tööohutus iseenesest, võib-olla see erialagi on, kui me ettevõttes on töökeskkonna spetsialist, siis ta peab vaatama, et see ohutus oleks ettevõttes paigas. Ja ta mõnikord jääb sinna üksinda, et ühel pool on ettevõtte juhtkond ja teisel pool on töötajad. Kuidas sellise olukorra lahendad, kui ta ongi kohe heinakuhja vahel? Et mitte see, et kuidas seda lahendad, vaid need tegelikult on need elu osad, et kas on mingisugune isikukaitsevahendite kandmine, kas on mingisugune teema ja siis sama eriala töötab inimene jagab oma kogemust ja siis sellest kogemusest saadki teada. Ehk selline pidev teadlikkuse ja teadlikkuse tõstmine? Oma kogemuste jagamine, üksteisele toeks olemine, et see on siis kogukonna tunne. Vaimse tervise hoidmine ei tähenda alati suuri muutusi. Sageli piisab väikestest hetkedest, mis aitavad hoida tasakaalu ja rõõmu. Neid teemasi avas messialal ka Ojaveere teraapiakeskus. Mis me siin messil võib-olla täna teeme, et see vaimse tervise teema leiab järjest rohkem tähelepanu. Ta on ka osa sellisest töötervishoiuplaanist, aga on näha, et mõnes mõttes sellega ei osata veel midagi peale hakata. Et vajadus nagu on, aga kuidas seda siis organisatsioonis täpselt seda inimeste vaimset tervist mõõta või mida tähele panna, et seda teadmist ja praktilist kogemust veel ei ole. Ja ma usun, et see on see koht, kus meie saame nagu koostööpartner olla. Mis sinu arust võiksid olla need esimesed märgid just tööandja vaates, mida ta võiks panna tähele? Võib-olla tema töötajal on vaimse tervisega mingi mure? Kui inimese käitumine hakkab muutuma, et tema on näha, et kuidagi motivatsioon ilma, et midagi organisatsiooni poolt oleks muutunud, et motivatsioon võib-olla hakkab langema või neid haiguspäevi tuleb järjest juurde, et siis on täitsa selline koht, kus nagu mõelda, et äkki see ongi selline vaimse tervise küsimus, et äkki tuleks korra inimese käest küsida, et kuidas tal läheb. Kui palju sinu hinnangul tööandja võib üldse isikliku elu kohta küsida? Ilmselt see ongi siin natuke tunnetuslik küsimus ja sõltub kindlasti organisatsiooni suurusest ja isiklikest nagu suhetest, aga võib-olla kui organisatsiooni kultuuris on töötajatel see info, et nad võivad küsida, et minna ja küsida, et ma tunnen, et mul oleks vaja minna näiteks psühholoogi juurde või terapeudi juurde, et siis on teada, et tööandja soosib seda, töötaja teab, et ta võib nendel teemadel minna küsima. 3 soovitust, millega võib-olla annaks enda vaimset tervist hoida? Üks ongi see, et mõnes mõttes ongi, et pane ikkagi enda piirid paika. Tee nii palju, kui sa tunned, et mis on sinu töökohustus, eks ju, aga nii palju, kui sa jõuad ja võta endale aega ja julge küsida abi. Et tegelikult abi küsimine näitab sinu enda tugevust, mitte nõrkust. Töötajate heaolu toetamine ei tähenda ainult ergonoomikat ja töökorraldust, vaid ka oskust pingega toime tulla. Tugevus on kindlasti ka oskus naerda. Just sellele teemale keskendus messialal naerukoolitus.
minu eesmärk on see, et inimesed saaksid rohkem rõõmu ja et nad märkaksid seda, et rõõm nende sees, nende ümber on olemas, sest see, millele me tähelepanu juhime, seda on meie elus palju rohkem. Ehk siis tegelikult meie aju on üles ehitatud nii, et me märkame pigem negatiivset, ehk siis me peame natukene suunama ennast selleks, et näha seda positiivset. Ja ma tuletan inimestele meelde, et stress on meil kõigil olemas, aga see, kuidas me reageerime sellele stressile, see on meie enda teha. Milline võiks olla päeva keskel üks nipp? Tõsta suunurgad üles kõrvade kohale, hoia neid seal vähemalt 10 sekundit. Ja kui sa leiad ühe kolleegi, kellega seda koos teha, siis hakkavad tööle peegelneuronid, ehk siis ka see sõber, kes ütleb, et mina täna ei naera, siis tegelikult tema suunurgad hakkavad üles tõstma. Kas sinu poole näiteks pöörduvad enamasti tööandjad ja mis on see murekoht, mis tavaliselt töötaja ütleb? See on tegelikult see, et inimesed tahavad, et meeskond oleks ühtne, et seal oleks mingi võimalus koos tegemiseks ja et saada pingetest lahti, et see on tegelikult ka see, et me teeksime midagi teises olukorras, et me näeksime üksteist hoopis teistsugusena. Päeva jooksul jagasid oma kogemusi mitmed koolitajad ja spetsialistid, kes käsitlesid teemasi vaimsest tervisest kuni töökeskkonna juhtimiseni. Üheks neist oli Anneli Pille, vägivallatu suhtlemise sertifitseeritud treener, kellelt uurisimegi, millele tema ettekanne keskendus. Töötoa teema oli psühholoogiline turvalisus töökohas. Mina nägin, et väga kuulati, mõteldi kaasa, kas või see, et kuidas me näeme seda vägivalda töökohal, et inimesed ära tunneksid ja ennast tunneksid selles kohas ära ja anti vastuseid ja mõteldi kaasa tugevalt. Ja. Millised konfliktid või pinged töökeskkonnas tekivad kõige sagedamini just kehva suhtluse tõttu? Üks konfliktide põhjus on see, et me ei kuula üksteist ära ja kui meid ei kuulata ära, siis me mingisugune hetk lõpetame selle rääkimise, mis on oluline ja see hakkab mõjutama nii suhteid kui ka seda, kuidas me tööd teeme. Me ei tarvitse rääkida enam ohtudest, puudujääkidest, me ei tarvitse rääkida sellest, et me oleme väsinud, me ei jaksa enam ja nii edasi. Kui juba me tunneme, et on ebaturvaline, siis me läheme lahingusse. Selle asemel, et vaadata enda sisse ja teha teadlikke valikuid, me automaatselt lähme lahingusse. Ja lahingus, kes võidab, kes kaotab, väga harva on võit-võit olukorda lahingus. Psühholoogiliselt turvaline töökoht on kultuuri küsimus. See, kuidas inimesed ettevõttes elavad, mõjutab ettevõtte tulemusi. Need inimesed, kes suudavad ise vastutust võtta ja kus on nagu turvaline rääkida asjadest nii nagu on, seal tekib rohkem loomingulisust, innovatsiooni ja sükest koos maailma avastamist. Ma julgen avameelne olla, mind ei tehta maha, ma ütlen seda sellepärast, et see on oluline ka ettevõttele. Sageli ei sõltu tööohutus ainult reeglitest, vaid inimeste hoiakutest, juhtimisstiilist ja eeskujust, mida organisatsioonis igapäevaselt nähakse. Just neil teemadel peatus oma ettekandes ka Ivar Raav, kes analüüsis, miks töötajad ohutusreegleid eiravad ning millist rolli mängib selles juhi käitumine. Kuna ma töötan ka terapeudina, siis ma näen neid väga sügavaid kihte seal taga veel, et näiteks miks inimesed ei tõstata tööohutusteemasid, kuni nad näevad näiteks mingit ohtlikku olukorda, sest nad tahavad kuuluda, nad ei taha olla need, kes on need virisejad või näpuga näitajad. Ehk et mingil põhjusel me jätame tööohutusreeglid näiteks järgimata, see on minu jaoks kasulik. Kuidas juhi käitumine, juhtimisstiil saab töötajat heaolu mõjutada? Mida ma töötoas ka rääkisin, kõige olulisem on see, et meil tekiks ratsionaalsete juhendite, argumentide kõrvale ka selline emotsionaalne ühendus. Ehk et inimene emotsionaalselt tunneb, et see on tema jaoks oluline ja selleks on vaja aega, ruumi, võimalust rääkida sügavamalt, et mis on selle taga, miks ma ei pea oluliseks näiteks mingisugust tööohutusreeglit. On küll reegel, et ma pean kõrvaklapid pähe panema lärmakas keskkonnas, aga keegi ei pane ja kui mina panen, siis ma olen see ainukene totakas. Ehk et meil tekiks ruumi üldsegi rääkida, aga okei, kus see totakas tunne tekib? Et mis selle taga on, mis see emotsioon seal taga on? Sest et juhid on fokusseeritud ratsionaalsetele tulemustele, aga tulemuste teemal saab AI võtta meilt juba palju asju üle. See, mis järgi jääb, on inimestega sügav emotsionaalsel tasandil kontakt. Töökeskkonna kujundamisel on tähtis roll ka ergonoomikal.
Neid teemasid avas oma ettekandes Siim Ansberg, kes rääkis aktiivse istumise ja seismise võimalustest ning praktilistest lahendustest, mida saab töökohal igapäevaselt kasutada. Me rääkisime sellest ja näitasime, proovisime asju, ütleme siis inimese kehale vajaliku aktiivsuse vaatest. Ehk siis kui me istume liiga palju, võib-olla vahepeal seisame, aga me oleme liiga staatilised, siis tekivad teatud terviseprobleemid, mida vanemaks me jääme, mida vanemaks me saame, seda suuremaks need probleemid kasvavad. Ja täna siis me lihtsalt tutvustasime erinevaid aktiivse istumise, aktiivse seismise kontseptsiooni ja mõte oli siis see, et inimesed said oma tagumiku, oma jala, oma kehaga neid asju proovida. Ja see publik oli nagu vägagi kaasas, kuulas, tõstis käsi ja nii edasi, siis tegelikult ma tundsin, et see teema väga kõnetab. Mis on selline esimene asi, mida iga tööandja peaks oma töötajale just sellest vaatest võimaldama? Võib-olla enne, kui midagi võimaldama hakkab, peaks küsima ja vaatama, hindama riske, ehk siis mis need probleemid on, mis on inimese tervise mured, kui üldse on, või et kui veel ei ole, et mismoodi see töökoht välja paistab, ehk siis hindama töökoha ergonoomikat, vahet ei ole, kas me räägime kontoritööst, kas me räägime tööstuslikust, ehitusest või mis iganes muust asjast, et enne kui midagi muutma hakkame, peame aru saama, kus on probleem, kui me teame, kus on probleem, siis me võib-olla oskame ka neid aidata. Mis on kõige levinum probleem? No klassika, et ikka kontoritöötaja selg valutab, või siis kui me võtame tootmise või ehitustöötaja samamoodi selg valutab, lihtsalt probleemi tekkeallikas on erinev. On sul kohe mingi hea lahendus ka pakkuda? Kontoritöötajal on meil olemas väga häid erinevaid lahendusi. Selleks, et üldse aru saada, mis see õige lahendus on, peaks inimene tulema meile külla ergonoomika keskusesse, me näitame, anname proovida, reguleerime need asjad teie järgi. Kui altid täna on tööandjad kaasa tulema? No eks see ongi seinast seina, et siis esimene asi, mida siis töötaja ise peab õppima, on enda müümine. Meie ei saa minna Eesti 300 000 ettevõtja ja juhatuse liikme juurde, et hei, teie töötajal on probleem, meil ei ole seda aega, 300 000, võimatu on. Tee endale selgeks, mis su mure on, konsulteeri töökeskkonna spetsialistiga, hoia teema päevavalges ja kui on see teema aktuaalne, siis üks hetk saab ka juht aru, et äkki on vaja. Kui sa ei saa muuta inimesi enda ümber, sa ise ei saa ka võib-olla kõike asju muuta seal kohas, kus sa oled, siis ilmselt tuleb keskkonda vahetada. Mina olen seda paar korda elus teinud, kiidan heaks, pigem ikkagi ürita suhelda, ürita teda veenda, ehk siis müü ja turunda iseennast, iseenda väärtust, iseenda tähtsust tööandjale. Miks peaks inimesed järgmisel aastal tulema? Sest esiteks on juubeliüritus ja teiseks ilmselt sellepärast, et siin on nii palju ägedaid inimesi, siin saad nii palju uusi tutvusi ja kui sa tahad, siis sa saad ka siit mingisuguseid lahendusi sinu konkreetsele probleemile. Lihtsalt julge küsida, ole kohal ja räägi inimestega. Päeva jooksul uurisime ka osalejatelt, mida nad ürituselt kaasa võtavad ning miks on töötervishoiu ja tööohutuse trehv nende jaoks igal aastal nii oodatud sündmus. Iga aasta ma siin osalen, ma olen töökeskkonna spetsialist ja kõik need teemad, mis täna siin olemas on väga huvitavad. Peale osalemist ma kogu aeg siis kohtun meie siis personalijuhiga, meie töökaaslastega, et jagame siis ideega. Mis mõtte sa täna võtad kaasa? Minu jaoks näiteks oli väga tähtis Tööinspektsiooni loen kuulata, et näiteks seaduse muudatustest, mis tulevad, kui sul on siis ametikoht seotud tööohutusega või heaoluga, töötajate heaoluga, siis see on nagu kohustuslik asi, et mis on vaid siis külastada kord aastas. Kindlasti on see mess üks koht, kus sa kas või kord aastas kohtud oma heade tuttavatega, koostööpartneritega ja potentsiaalsete klientidega. Minu jaoks on väga tore päev. Tahaks, et neid üritusi oleks tihedamini, sagedamini, sest et see võrgustik või siis see networking on nagu nii oluline. Mul on hästi huvitav vaadata neid inimesi, kes siin on, sest et nii palju erinevaid ettevõtteid, hästi erinevad inimesed ja tegelikult me oleme kõik nagu mõnes mõttes sellises samas paadis, et meil kõigil on vaja hoida seda sama vaimset tervist, seda tasakaalu, seda rõõmu ja et see, mis ma kaasa võtan, on see, et nii palju ägedaid inimesi on ümberringi. Päeva kokkuvõtteks uurisime ka korraldajatelt, milliste tunnete ja mõtetega loodavad nad, et inimesed ürituselt lahkuvad. Mina soovin, et osalejad võtaksid kaasa lootuse tunde, lootuse, et kui on märkan midagi uut ja hakkan seda praktiseerima, siis saab minna midagi, mida seesama inimene tunneb, et võiks minna paremaks, see saab minna paremaks. Üks sündmus, mida peab andma? Peab andma uusi ideid, peab andma inspiratsiooni nende elluviimiseks
ja veel seda, et väga oluline on see, et need ideed ja inspiratsioon ei jääks nagu tänasesse päeva ainult, vaid et sa lähed tööle, sa lähed, siis meie osalejad lähevad tööle ja näiteks mõtlevad mõne uue töökeskkonda arendava projekti välja. Me oleme siin palju mõelnud, et kusagil Eestis võiks olla üks paar tuhat ettevõtet, kus sellised südamega töökeskkonna spetsialistid töötaksid või töötavadki. Nüüd on küsimus täna selles, et meil on siin suurusjärgus paarsada, ehk siis 10%. Ja tegelikult see tulevik peaks olema see, et me peaksime tegema tööd selle nimel, et saada siia juurde veel selliseid inimesi, leida juurde need inimesi, kes tõepoolest tahavadki töökeskkonda organisatsioonides paremaks teha, teevad seda südamega, kuigi võib-olla nad teevad seda isegi millegi töö kõrvalt. Näiteks on personalijuhid või niimoodi, et puhtalt 100% töökeskkonna spetsialistid, aga et kuidagi peaks saama seda töökeskkonna spetsialistide südant reguleerida paremuse suunas. Niimoodi, et tõepoolest tullakse siia, saadakse inspiratsiooni ja tehakse seda töökeskkonda igal pool paremaks. Korraldajate soov on, et iga osaleja lahkuks sündmustelt uute teadmiste, ideede ja kindlustundega. Teadmisega, et turvalisem ja tervem töökeskkond sünnib koostöös. Just nii see päev ka möödus. Kohtumiseni juba järgmisel aastal 15. juubeliüritusel.